Daktari ujumbe nirega igana nyorje akomboria nga andake kiro muntu abwatu muchando yo igabwe H pylori ingige kogera ndagira atari koragira. What is the reason? Mbi yamano mo tegereria sokubuli swali ligiya una naika goteba ekaroroche H pylori yali moire enda oborwere mbuli tokoroka sekinya muri nga gastritis karo kwanyorire gastritis ye meaning nga tayare amarali abochokire ende yawe bwata amauta abochokete ayota manyetera kinyo kunya kuyunga na kibono naba osenyora mukali na bitina nondo kwalengena agasumu bona mbekerete nyare boje yaya ejine pylori cyabuchira asomubere muna naika goteba ngaki kino muntu nababwate gutatika tali komanya nanda abantu abange tora aboro kogenda nyagitari to gotaka tonya gotana kininyi gwete bobe ke kwabo kalende nande bono kweba nga botuko ngoi gwete bobe kose ngoi gwete enda bobe inche ngo bakulira iga anytime takikene osyo koigwo amangana amna nateba oigwete enda yawo buna ekero yani enjaragete lakini toigwete oragere oigwete enjaragete ndagira tokolte asengenjo yake orengerete na kingobe kachinsage chimono amabera ya marro litunde liriro ingochinde kochaga koruruka igomanyanga enjarango koliere asengenja mautali abeirenda kwa develop gastritis a very complicated yani oborwere obuno borwere bonde bore complicated yani bo chandenda yao. All right. Yes. Daktari msori gokoirania maega lakini in fact kwa nirenga anda ko muntu wate umuchando wa H pylori wasino tutoro umuchando isukuri ndagira geto gwetenga egokurenda nerebiya kuyetiga mapema watoire buna acidic foods nandi watoira matunda gete watoira for example watebire toli bintu buna lipop. What about matunda nare tugocha twari twataba fruits for example litunda liororo litunda liroro egento tokuruka inanasi echinichi ndagira chibe chire recommendable asumuntu either obwatu muchando yo H pylori kolia wose muntu yo okolie gubobe nere byagenda kole because tokataba fruits na chiko konyo mubere. So is it advisable basu muntu okoliti matunda yabo igo either matunda yako abwatu borogete buna linanasi buna litunda watebire orange litunda li kabisa li ororo lakini nabakora ngandi bwata acidic kidogo ndani. So is it advisable muntu gotumika such a kind of fruits? Mbia mono abatagereri bane chinsa chingi yacho kolitunda linde lyonsi maambi otarali kende in an empty stomach estyle etocha twaragera twamenya koliri tunda korugoro in fact etogosali ekaroli eteli tunda liri endere bosa ngonyarole komanya itunda kikwalia enda yakorura lakini naende matunda ande narona nabatebu nali paipai yeli ale elioga asomubere ekaro kwalire fruit yeli maambia no nyane chi acid chialenga asenda chiri kuna karo twara botuko chi acid njiri chikobera asenda lakini bono una naika ko batenga vitamin B12 feeling ngokonyere lakini ekaro kwanya namuna ayo bwate chi alisa gose chi H pylori yo ayo tamanyiti na ndo tali koli matunda ali mambi utarali kende lakini ate bana konyino ona macha mange mbya karo kwalire litunda liri no wenele to tumukita ikameronge tato onywa macha ale warm yani ale liberera obereti akendete buya onywe birasi bine otimoke nando manya ko chaka koli breakfast yao erengia okonyora buna liri kwali litunda liri endeli ngokoromere ayamanya bono no bwate H pylori otamanyiti ayabana nayo oli otakero ndeso munyagitali oikarase no munyagitali akwerese ategerere agwa advice agochakia maliogo naende garotwairwa maliogo aya gakimwa minto mwa mogusi ndonaletenga omutungo ngati olenge panado namere ibere mutuli ogwenere watigera panado chirinjira amaliogo aya alsas once kwairu na abasaroire tobesa kunyetigera njira tobesa katanga bano ngoigwete borurenda bano kwa wenire igokonywa maliogo ali okore okora maliogo ali ende baada ya ewiki yakane ando ira neso munyagitali uri agenda agocheki arra gose chali satirincha erete karo cheri ngo advice yali na ende gento kende ende elie kare gokoroma tobesa konywa ile oli koro ku proven
tobaisa kunyule oli koro kwa aspirin tobaisa kunywa panadol yani ni summary eli oli koro kunga painkiller diriri obororo ase ngenjo yake amali wali nande abwata ti acid tinyinge akogenda bona ali muri kabisendeli omanye bono kogenda echo ogosa amanyinga gosokoroka amanyinga abantu abange bakorera kwererwa amanyinga kwarra maisa abarabete amagoka abarabete bazikomenderwa amanyinga banyora banande endeli bono muna yale mokire bono yaba mwa complicated igaba tegereri bane kaki ngo basabaiga keroro je sign inde yonse ayetiga konya goteba muna kaki ingwete njara tinda ngo chikulinda nayo ngo chikuliri chinsa nayo litunda gete kwa igwo ayemnyoka so munyagitari ako konya mapema otaraji kuikera ngapaka amanyinga akwerera. All right, daktari Biasi mbobe kibibwata so muntu bwa H pylori Egiasi ritanga nyibyasi ekero togosoma about yani goro ebyasi ebibese biro bineliogo lakini mono nturi kumanya naende umugusi umeta motenga gasi egiasi ekoblend buya unywa macha for 21 days ama tuko 21 nyore Chelsea chengo chikwera lakini mono tuanje ebyasi ebiyeke oyeke na masabo ebina bibire ebyasi ebya lakini ebyasi ebitayale mbibwate acid yaye ayabano kwa biyekire kwa mentire nyanya boromate nyanya ni bwate a lot of acid ereveraye kara kwa mentire nyanya kwa mentire ne chumbi umate chumbi nero teli recommended ya so muntu wa the Chelsea kwa manya bano go complicate ige byasi birebya mbiri okuyeka buna litoko yekalira bona masabo bitali go sabo bitali go karangu ayebiyeke goli toko igu mangana ali buna sasa nanda abantu bali bakale nkuli bale iyasikele karoge sibiri byeke iki ngoli bale neli sabo liri omanya ko babuya lakini bone byasi biri toko karanga biri ne acid toko menta somo be biro bimbyanje ne bali toke daktari oli karanga so muntu bwa H pylori ne sumo asali mbya mono litoke tosokonyole litoke lirere buyega osibiri litoke li oli butorano oli obolembo bolia igobo chibwa komba chiacid chiresenda kwanyora buna ayebono ole buja litoke nende lirire machani bono ndire recommended kwa belia kwanywera no breakfast abantu tuanjire kulia mandasi tuanjire wako mugati ebrupandi tuanjire kubelia magena nana abatebete na magena lero yekere tikarabekire chingoko chibetire chisindani chingoko chieira maliogo igokoreta chi reaction ya somobere ejine chi chemical choka tokole bone yente yani litoka nare goteba libese lire machani ekaroli abeligu okoli eline eliogo asichi alisa nande to koigu nonende ego koruma nande to koigu nonya na macha eliogo becha garamaruru igo abategereri bane tingagere tingamuchi noro mutagota bwatiri toke manye besiri kware kuchikolia mandasi ayabano gore kaliri toka nande abantu moni miyake twakongire tigakonya kulia mandasi alina maguta okomenta asomobere gokobeko asomobere bana H pylori no yanje tebono galia bana entuli gokonya igo egente kere recommended libeli kali osesibi lili bese kere mambi olili toke limelimo asama tuko 21 osina moja naboko wena Chelsea nonyane ndimu neliogo motegerere asomuntu bwate Chelsea chigo chaka all right ndimu yena kyokonyiri mambi muna naika koteba muna otarali kende ayamite ndimu yega style nerororo yani ogoteba buna ngakyo gochaka konyenyu kwanywa macha aliaye karo kwanyule wati mukaka igo muna naika goteba taika 30 nande kwanywa macha ali muliro ati gosibye ndimweli endimweli nonyonye beke sama bera maroranu amayo igakororana bamakombe enjere yo yakororanya mabere narago ego ikandagalia yarorani chi acid chirenda yarusia umuntu umenya kogenda echo bono Chelsea chiria koreke chi acid chiria ke nji chikoleta Chelsea igo endimwero
nonyere ndoro nande neliogo lakini okonyenyu na empty stomach to baisa kulinda yoromanya kuli muna naika kotanga ne matunda yande ntokuragira twamenya kuli litunda muna avocado lineliogo ligiya eligo konya mafuta nyora kubata mafuta mango mubere nande liakonya chialsa nande liakonya yani neliogo lakini abantu bano tokochitwa onyo avocado twara na avocado yabuta avocado nere recommended ningiyere Electric yino kera wakwaniri gore ye ndimu kidogo na inywiro gore bwate na ringlingira agende comment chiasi di inda. So I'm sorry Dr. Suko insist sana samangana yichindagira. Number 1 isukari. Ndagito kwaniri gore isukari aso muntu bwate H pylori. Secondly chindagira njire kuni inyama enswe umuntu yobwate muchando OH pylori nabwente kuri inyama nabwente kuri ensu nabwente kuri rigina ibintu biro soft pamoja na esukari umuntu bwate H pylori osibwetanga H pylori na cyabantu kunyo kiwango kingana naki mbiamono first ready amangana muna esukari muna naika ko batebinga ekaroko guchi sign chiri na kwanira goko gende so umunyagitari kwanza nere uwene tarura uti amarwirande labora kanga no bweka bwako era bwechi bairoria lakini nando nyoranga no bwata anata complication like yo develop esukari utamanyiti ayo kunya gutara amarwira mange to gutana tutamanyiti mbaka twekira so umunyagitari umanya gototebe bono esukari ibinyinyi binge nebe bya kansa muna tuwarara muna okorwetse pylori onyore chialisa onyore kansa ayabono tomanyiti nga kansa yakubwatire lakini esukari noroche amatuka mange tobere togotanga sukari telingia lakini ndwanjete esukari igonyore ko manyete no bwate muchando ndo bwensi okoigwa okorosa abantu abange bakonywe esukari baigubaro sire lakini mbakomanya ayamanyanga bono umubiri bwangire esukari tikakwebetereri otige esukari nechumbi nero nateba omonyo noro no toli recommended ase ekarobono totebe kwachakire kuwenda bobe bono chali satiri chako bachoire kwanyoro burubu nateba ko gastritis bona mauta ichoire asenda inflammation enda bone salegete ayekeye chumbi eliokoli keya amaguta na mono adoitire arafu kwanywa amache na natanga I recommend amache kwanywa amache amange yagera buchabonde bonsi bolenda amache aya igagusibya What about daktari nyama chinswe mbya mono enswera nere recommended ne bwata omega 3 eli neliogo akini gotatega bono lenda abantu abango konyora ngaki ukwenyara ngolese ensunere ligole kali omena abantu banyichaete lakini yobwata omega 3 eyuere endagere bwate vitamins ya sumubere ego konye especially muna abana babake baiboirwe ekaro mwana ali chikiro chinke agochaka konywera ngoli mosererani omeneri bekera nichinchugwe binte binge ensu nere recommended nengiyere lakini enyama nero bono ebinyinyi biri byangete buna mwa neka kubatemena korwechi pylori untreated tarwaliri kwanyora alsasi korwalsasi ngayogochi nasi kansa murwaire onde bwensi omotegere lyono ntegerere tobwate kansa tali gotebu wali enyama nesukari yenu natebeka wera cancer cells yani chembe ya damu ragera ase enyamiri bono naye already obwate amauta asenda angabone enyamimbaliri bono nande kwa mentire enyamiyende ya kawaida ayoro chengwe akonyole sengwe itole tikatotige nyama tebwati kende engwasere lakini tikakonye beka ngabono wiki gatatu nyama nerongole ayenyeriri morakini omanyenge karo kwarwalire amarwira na kwanire ayatige nyama bwekonye ulichingeni machani ulika bichendabu endere malisosa omenya matuka mange omotere nindagere ngera kinya abantu abange ebabugete ngomotere ore gabutu eneliowa lakini daktari angoko ni nyama ne bintu bibiri tabauti enyama yengoko nere yubwate egasi yaye ngao lakini enyama boronge ya ng'ombe yemboli nere more complicated lakini muntu bwate H pylori nabakulia ngoko unless
na magena lakini aniresi nateba ka kolio igu style geta somubere to baisa kwebetereri kuranje muno kwebetereri muno gonya gwesuma uchi asembere. Alright, asante sana Mwanchomo Urigili, Mwanchomo Tegereri, Ovuna TV, Ovuna Radio, kwa girimu na Daktari Ann Senior Officer kurasi county ya Kisii agendretu kwenye gotoyerera na gotosemia mangi iguru y'umuchando yoiga o H pylori. Daktari singintu yebiro neki muchando yo okorwari mbiya mono umuchando yoiga goikogende senyagitari first umunyagitari nabwo abataramu bago ko diagnose yani bago ko lingoli bago tebi nabora arengelinga no muchando yo bwate unaneka ko batebi na nabora nyuma macha mabe aho kaya muna H pylori yo bwate onyole na miba elio kwali uchikurwale linga ayawasiumu rero buna abantu bakakoenda over the counter yani umuntu bwegorera amalio nga nyerere naba baoni gakamuranje mu advice yabarwaira abagoso umuntu yochire ko gorelio motebi nga ngorokia machibu gwachito gapimu okarorekana nga H pylori obwate gose na mibo bwate mo kuoneria abantu baita amalio go bosaigo naende bono mwabatebi na banyo amalio ga yaigaera okaro munyagitari agopimire akonyore no bwate H pylori igago kwa amalio kwanyu kucha 4 to 7 days naende karo wakorera after 4 weeks si wiki nya kwaira na naende kwenda ko check abantu abangi karo bagotigera malio ga yanchera ebako gera bono yogorinde ndiyo mono muna malio ga yalsa tali mangaro manyete lyo muna liko lire symbol liko rukome praso elinde lyaro kufraje amalio gayo ekaro kwairu tutakeire kunyatigera njera woko nyatigera njera bono gochikwe wa yande tokoroka nga sign kit abwata malio gatatu asilio gerimo kwamenya bono gutumia chibe sinyingo over 4000 ye dosia yamo libaga kwale kwa wayo mepreso ochakere okiriechi alisachiri chiachire gose H pylori elia egekora nona ikagotanga they are the diagnosis the better the prognosis meaning kora tebu mapema nga no bwate H pylori onyo malio gayu igeko bakiriade egekore ngento kere muna ebinyinyi bigo chaka lakini kora anyuti gerenchera to baisa gukora kwanyerire ngento kora resistance ya somubera malio gaitari uchigokonya arafu eburwere boli bono mboli gochikwera bogo komenyera abantu mbali abona tanaki ngamboli bwane bwa butambe yani ote no saitani umanya ayo burwere bono bwa butambe liba go wene to kubwatia machiko yo munyagitari egero wena otero otegero munyagitari bya namalio gayo nyuno yani watebu no munyagitari nabo H pylori yekwera bibuya techiko ba complicated lakini muno gotigera njera osebune ndo abangena rende twanjete kubogori bibeti bingi nse no kwale gochikwebera malio gebeti kende ime bono nane kwamanya kanyona gwatumire kunywa malio no munyagitari ago tabetu kunywa malio aya kera lituko naende chindagiro wenete wa avoid naye kwamanya gwikasino nande kwonyole nyamanuero deno mageni kwarase nande kwaimbura igobo ati amachiko oburwire obo nkwera bole lakini utabwate amachiko nabo boli bono boko ba complicated nateba kwanyora omuntu akwende echo ibwata manyinga igakoroka yani amarukia anga bunesa utakakora gusanga buneka wanyure abantu bandi bali bakonywa marumono abantu buna bali banjete none kabweyo kafeni yani ibintu byose bigo chibyale mulenda abali nata babachibanyora gastritis ekaro yani okorurokende okoruroka none gisaki umwana yani nkamia igobono abantu baito tigatutanga nenyagitari twere subuya tubwatia machiko tunywa malio buna togo tebigo nane tuafoidinga ntokoroka muna stress sometimes back into asoma gore ya stress nyamwantegere stress nengende kera kinige gukora yani umuntu gokwanirie terisigo lakini umenyenga inakumalisa and whatever you are getting stressed with terikwera so ebintu ngakiti katutware peace of mind amangane nse yenaro uchumi nekongete abana muna bono bakoleta amatemu gakina wapongeza sana watoto wetu mulipita vizuri abayibolingorera bara abange buna naligerere semitanda bono tigabareme mba tware chialisa egera basomia abana abo nabanyasako igolenje. Asante sana daktari, lakini muntu nalo kontinga magi ekero indanda okay ekero montanyura mariogo aya koigonwa muntu bwatu muchando usutu kirika bwatu muchando which pylori mariogo ni gakumukura chinguru sana nasiki
mbia mono naikagota mna ningo ikerere oko igori ndagera lakini eseng'enche ndeye gukoroma kwobwanga mune ndagere gwikainda enderie gukoroma mono gaki nakina sorora iga toganya oikere gabwa asoguchikoe gwa mariogo omanya konywa mariogo otarieti ndagera mariogo andonsi otarieti ndagera igakore murenda tago gokonya esiorori ere gukoira throughout yani eso gutara yoro jenga ogochigota changu gure esiorori aseng'enjo yake otarieti ndagera onywa mariogo manya mariogo aya ni chikemikaro oseire ayabana kwamenyere konyanyubosa kwoboire kuri ndagera aseng'enjo gwakortaki watigita matuko amatame ngwenda korumunya gitari akwa mariogo na bakwaerinderia appetite onyora appetite uragere igo to baisa kuganya ikere gabo asesi orori gukwira to baisa kuganya mpaka manyinga kwerere mubere to baisa kuganya no koroka ogokangana ngokakora kwanyu to baisa kuganya oikere nga okwende cho kwanyora muna amanyingaro echo iyere mbibo naende karere mbibo ego chiareta nande muchando nde rero kwaigwa abantu abange batanaki hemorrhoids negento geteke begakoretwa aso omonto otari kunywa amache echo yabeire nkong muskoni mbasoni lakini ekero nayo obwate chiarisi echi otari kori obokima might anything we do yani otari koragera ekero koragera nario kogenda isiko kebara lakini torari kende oigwete ndeijire obimbete komoranche tigatoene nyagitari atatebe atu advice mekia nyagitari babere tororo.